Ninga komanga kumbotolela mishelo ya wisho na shimulu ya viliho nenguma ya mbotolela itunwa mouxwilili shimulu omova nenguma ombulunganino shopata fompupo mpeta minongo ya tafa omukongo tafa omupupa shimulu ontiwe ngalango pombulunganino meya tafa okadila peta minondo peta fokayumbu tafa okadila shimulu tafa okwina inguma nantwamedu ya kambwali ya wisho na shimulu ya viliho nenguma kofingo ngwino ndjoko komutwe ngwino Ya, shipulu ngwino ndjoko tete nandi mupopife ovafimanekwa, ovaholi novalanduli vounamambo va Alex Johannes. Nena po onde ke tu twikile noshitukulwa shetu oshititano okudja mokambo oko Epata laMutaleni waNembwaya. Onde lineekela oitukulwa ei ya dja komufimanekwa owei shikula ile owei landula ngaho nee nawa. E, natu ye noshitukulwa shetu oshititano. Omunyeumbo naye oku wete kutya oinima shili paife otai tengauka lela. Onghene eshi inakululwa a shuna, odala oya dja ko nayo nokuli ndele tai uya peexupa dayo, opo ngaho i mange omitengi. Nghidengwa eshi a fika meexupa omo, okwa li a kumwa unene mokumona oxupa imwe yomeexupa daye ei e hole ya tatuka hano oshikola to ti osha topa ile pamwe osha dengwa po shaashi oikwangwa okwa li ye lihana hano ya pita momitatelo. Omunyeumbo okwa li a kumwa shoshili, ye okwa tila noho ko kombinga imwe ote lipula natango kutya oshikola shaye osha fya mbela koshike. Odala yovela tai lipula omapulo a shikulafana hano tai ti, Olyelye a li pwaapa? Ndele nokuli efimbo nefimbo peni? Ngeenge oxupa ei haame nde i xuuninwa eshi nda tula mo muudi komatango. Ashike paife ei otai ulike ya dengwa po, shaashi ngeno okwa li nande okwa li ya fya kominghudi, ngeno hasho tai fi nga. Apa opu na shimwe lela sha puka. Ndele mbela oshike nee? Opo Nghidengo e li po te lipula ye a kumwa ye omumati waye Homateni naye okwe uya nokuli ndele ta lombwele xe ta ti, Tate, oxupa yoye eshi ya tatuka ngaho, oi na eshi tai, tai ku lombwele shaashi omhepo okwa li ye lidenga meumbo omo kwa li ya kula, nande nee kaya li tai ti pukupuku. Tate, tema oiti yoye, ove u dule okumona ko, shaashi meumbo omu omu na shimwe sha puka. Hano ondi wete kutya otamu dulu okukala mu na eenghali meumbo omu nena. Ashike epulo naame ndi na apa oleli ashike nee kutya, mbela eenghali edi oda li lye nee? Olye mbela a halele po meumbo omu? Opo ngaho Nghidengwa e li po te lipula naye eshi e na okuninga po. Vo ove udite nokuli omhedi koshuunda ya pandeka, hano tai ulu shoshili. Apa opu na okukala shimwe lela shili sha puka. Oshikwashike mbela? Osho Homateni naxe ve lipula meemwenyo. Manga Nghidengwa nomona ve na omapulo ahapu woo ehe na omanyamukulo, ko okwinya nembwa ota fiki meumbo laPangeiko. Omuxungu okwe uya ngaho ndele ta i a yukilila kolupale konduda yaPangeiko noku mu lombwela ta ti, Ou wete ko wani? Mongula yanakwasha, hano eshi ashike etango tali pe ovana, ondi na okuya ndi, ndi ku pitule, ile ndi pitule ovamati voye, tu ka tale ko eengobe dinya. Ame onda tokola otoko nee paife, mwaadi domashendjo onda dja mo nale. Nghidengwa nena eshi ta ka penduka oku li meenghali domona umwe, shaashi osho ngaho nda fiya nda ninga nale. Shimwe vali koshuunda nako onda ya ko eenyala, ndele eli etwalemo ashike manga ndi va ulikile kutya ame ou tava dana naame oiunda yomadu otava mono nge. Mongula ove li meenghali, ko konguloshi eengobe adishe ohandi i nado. Eembwa ondi di kwete nawa lela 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 opo ashike di mone kutya ame nghi shi womatyatya. Epata vati laMutaleni womona wange ondi nokuli talifa nambwa lela. Nangala po nawa mutekulu wange, etango otali otali piti paife olo, handi ningi litendelwe enyete ndi litendele enyete nena mwene. Eshi nembwa ya lekela omutekulu waye nga, okwa ya nokuli. Pangeiko okwa fyaala ngaho nee a mana mo omesho. Apa oto hale utye mbela pamwe oku na omapulo? Manga Pangeiko e li momufitu womapulo ile womalipulo ye kwinya Nghidengwa oku li ko a limbililwa unene koinima ei tai linyenge meumbo. Konima ngaho yokafimbo okwa lombwela okamona opo va ye koshuunda vo va ka tale eshi shi li ko. Manga ngaho tava fiye po onduda yeexupa, hano va finda molupale tava pitile lwopondjuwo yaTulihongeni, vo ove udite nokuli mondjuwo yaTulihongeni mwa kuwa onghuwo. Otulihongeni oo? Omolwashike mbela taku ongula ngaho i fike apa? Osho Nghidengwa e lipula. Homateni okwa lombwela xe ta ti, Tate, owa pange shili oiti ndi kale handi i longifa. Omesho aa wa pange ndaluka owa hala ndi kale handi mono ko. Ashike paife ondi na elipulo eli kutya, tate ove omolwashike naana ino hala okumona ko hano? Omolwashike naana ito longifa oiti yoye? Shaashi ove tate oshili momhepo kumo. Omhepo ei nde ku lombwela ya li meumbo omo okwa li ya kula, yo noxupa oyo eshi ya tatuka oye ku ulikila nale kutya opu na shimwe sha puka. Ngeenge kashi fi efyo, nena komunwe wange oko to tete ko tate. Nghidengwa okamona ine ka pwilikina. Puko okwa dja po ashike ta ende a finda kondjo yanekulu laye nokufikila ta pula munyalombe waye kutya oshike sha enda mongava. Eshi taku ongula inene, tulihongeni, okwa nyamukula omunyeumbo ta ti, Madala, ame okwali ashike handi pendula okaana aka ndiita ka ka talaleke, ndele ina hala okupenduka. Eshi ndeke mu tanauna ame ndi mu tale nawa, mboli omwa kukuta nale. Oshili okaana kange kokakadona oka fya ashike ngaho. Nghidengwa lombwele nge eshi wa ninga omona wange, shaashi oshili oinima ei wa eta mondjuwo yange omu oi na mo sha shoshili. Ame onda kala noku ku lombwela oudjuu wange ndele ino kala wa hala okunyamukula nge. Nghidengwa lombwele nge. Ondja oya lombwela munyalombe wayo a ngungumane manga. Vati na tule omadiladilo ponhele manga te uya. Nghidengwa ta ti, Okaana okoye inaka fya ndele oka kofa ashike. Teelele nge onde uya paife. Nghidengwa mondjuwo okwa dja mo nokuli ndele ta ta kala manga ofika e likwetelele momiti dokalupale kondjuwo. Omunyeumbo okwa li lela e udite nai komwenyo shili. Nomahodi okwa li a hovela okushisha nokuli. Konima yokafimbo, okwa ya kondje yokalupale, hano a fa a yuka lwopeexupa natango, odala tai kala ofika, ya mwena ngoo. Mutu oi na okukala tai lipula omapulo nee mahapu. Eshi a kala po okafimbo okwa dja po ndele ta i, ta li onghaku a finda koshiunda oko kwa li ku na omhedi tai komo oixuna. Shikwao, odala oya hala va ka kundafane nokupula xekulu Katamba kutya oshike naanaa tashi linyenge. Eshi e uya moshiunda omo, omhedi oye uya ya yuka kuye, hano tai mu shakeneke ndele naashi ya fika puye, oya hovela okupopya tai ti, Nghidengwa mutekulu wange, oshinima she tu hanga nee lela paife. Onghuwo ei nda uda ya kuwa meumbo omo oi na okukala yokaana ka fya ekukutika, shaashi nohove yomakondo manene moshiunda omu oi li mo ya fya. Paife mumati wange fikama, fyee tu ka tu ka tukeni twa findeni kofuka manga pu na okafimbo. Shaa ndele etango olo tali tali tu pitile tu lyeni omu, nena oixuna oi na lela okuxunuka. Nghidenga okwa tala ongobe ei nomesho e hadi omahodi ndele ta ti, Tatekulu, paife eshi to lombwele nge tu yeni, ove ou wete kutya omona wange umwe okwe tu fiya po, oto ti ngeno paife oshipu vali ndi ye ngeno omona wange ndi mu fiye inaatu mu fudika? Otu na okuteelela ndi mu fudike. Teelela tu fudike omona wange tatekulu. Hano Nembwaya Hano Nembwaya oshike mwe mu tila unene ngoo ngaho? Kaatamba ta nyamukula omutekulu ta ti, Shiiveli ou na okupwilikina nawa. Nima oo ndele ta alukile mo vali omu, ote uya a lye po etata loshuunda eshi mwa kwatelwa Natulihongeni womwalikadi woye oo. Fye otwe ku lombwela kutya Nembwaya oku na eenghono e tu dule. Hano mutekulu wange pashuka eshi kashi fi vali shipu. Nongeenge otwa ende kashona, naave ito kala inoo pula omalulo. Oshiwa paife nga u ka lombwele omukulukadi woye nokuli oo a mwene. Ina ina kwena vali shaashi ngeenge ovanhu ove mu udu oto mono ashike eshi ovashiinda ve uya ve uya momo ve uya koshitondoka ndele tashi tu ningile vali shidjuu unene. Fikama pafa nga ndele to i metungu loye omo ndele to kala mo to ka tala moshimhu osho shokamona koye ndele to ke ka fudika pefina loshixwa shomushe mepya loye ile mekove loye omo. Ndaluka oixwa yomishe ousha apa ya ama mekove loye omo ngaho. Kudja opo to manga omitengi doye manga pu na okafimbo fyee tu yeni. Eli olo efimbo mumati wange u na okuvatela nokukaleka po epata lanyokokulu Mutaleni pamwe noikongwa yetu aishe. Omukulukadi mu lombwela a mwene oo, inda paife ngaa, onde ku teelela paife. Eshi Katamba a popya ngaa, omhedi oya dja po nokuli puNghidengwa ndee tai ende ya finda kombwidi. Nghidengwa Nghidengwa okwa li a handuka unene, ashike nande ongaho ke na shimwe vali ta dulu okuninga po. Omunyeumbo ou okwa ya meumbo ndele ta lombwele omukulukadi waye ta ti, Tulihongeni, kakadona kange, onda hala wa pwilikina nge nawa. Ondi shi shii shili kutya ou udite oudjuu muhapu eshi wa kanifa omona woye. Heeno, ou udite oluhodi shili lomona woye ngaashi ashike naame yo ndi udite oluhodi noudjuu komona wetu ou e tu fiya po. Ashike onda hala oku ku lombwela kutya okukwena kaku na eshi taku eta po. Onghee nee onda hala u lididimike opo u mwene ndele to ka kala wa fa uhe shi shi ngeenge ou na omona a nda hala ndi tye okaana koye inaka fya ndele oka kufwa po kovakulunhu. Onghee nee onda hala u lididimike opo u mwene ndele to kala Hmm? Hano ohatu ke mu hanga nale kwinya. Paife fikama ndele to shikula nge tu ye mepya. Ame ohandi tumbu po olutu lokaana aka, fyee tu ke ka holeke paife. Meekulu Mutaleni oku na oku ka amena shaashi oye eshi elalakano laashi e shi ningila. Shikwao, onda hala okuya kohambo paife eshi handi di apa, opo ashike ndi lixupife, ame ndi xupife eumbo lange mwa kwatelwa eliko letu alishe. Lididimika shiveli, onda hala nokuli eshi hatu ka dja oku u ke tu pakele po onghuta divadiva. Ashike shimwe vali nda hala wa koneka osheshi ashike kutya, eshi oshi na okuninga oshiholekwa shetu naave. Hano oshinima eshi ino shi makuka nande nande okulye, nongeenge owe shi ningi ndele ovakulunhu tava handuka, nena naave ohatu ku lixulu. Oinima yomomaumbo ovanhu ito i dulu. Hano oidila youndemupelila naNdalu ito i itavele. Nena omunhu oshili ne lididimike shili ngaho nee manga e li moudjuu e fike apa. Tulihongeni naye paife opo nee e wete kutya heeno shili nani okwa hombolwa koshikondobolo shoovene. Oikwatakwata ohai nyika etilo, koima kaku kwete kusha paife, onghene natu ye nokuli paife ngaa kakadona kange. Osho Nghidengwa natango a lombwelwa nekulu laye okufikama nokuli va finda mepya. Omunyeumbo okwa tumba po okamona omanga omukulukadi oku na oshixupulo. Tulongeni ta ende ngaho a mwena nande meni laye oluhodi kakwa li tali wana mo. Oinima kai na eshi hai ningi, onghene naye okwa tokola ngaho opo e lididimike. Ye okwa li ngaho she linyengifa omutima waye unene tuu okumona omona ta fudikwa poshixwa shomushe. Konima eshi ngaho va mana okuholeka omona ngaha, ova dja ko nokuli ndele tave uya meumbo. Nghidengu okwa fikila ashike ta manga omitengi daye omanga Munyalombe ta ngalanga onghuta. Nghidengwa ta lombwele Homateni ta ti, Mumati wange, Lilongekida nawa shaashi oku twa finda okokule nena, naashi to ka lya paife nga oifima nai ka yelela meemhati. Nokuli eshi inandi pumbwa oku shi ku lombwela shaashi omatembu paife owa enda ngoo nee mahapu. Shikwao, ou na okulidiininika mumati shaashi itatu li mo, oita tu li muyo oya. Manga odali inai mana okupopya ngaha ye Homateni okwe mu kwata melaka ndele ta ti, Tate, ame keshe eshi tashi linyenge omu ondi shi nonde shi mona nale ndele nokulilongekida ame onde lilongekida nale. Nokuli hano tashi ya, nashi ye ashike. Nghidengo okwa li e udite lela shili etumba komona. Konima eshi va mana okumanga omitengi davo nawa, ova ya nokuli polupale ndele tava etelwa onghuta. Nghidengwa ova hovela okukwata omhedi moluvinga. Konima ngoo eshi va mana, vo ova ya nokuli koshiunda. Mokufika poyuunda ova hanga nale eembwidi doyuunda aishe da yeuluka, omhedi omhedi oyo ya yeuluka ombili. Kutya mbela okwali da yeululwa kulye, enyamukulo okwali Enyamukulo okwa li ve li shi nale kutya omhedi oyo oi na okukala ya longa po oilonga ei. Omhedi ei paife Nghidengwa ei luka Katamba oi li nale pombwidi yaxuuninwa hano ya hala okupita mo. Katamba ote ku kumwifa, ku li nee mongobe omu na omunhu. Nghidengwa ina hala okulya efimbo onghee neengobe ove di shinga nokuli. Yalo mufimanekwa. Oshitukulwa shetweni hmm, moshititano opo ike sha xuulila apo. Ohandi ya ndi kupe etukulwa etihamano okatendo kotete. Nghidengwa nomona eengobe nye nee vedi kala momakondo hano tave di undula lela moshili ndele naashi eluwa la katenda doo eehanga domona moolo yaNambadja navo ovedi tauluka nale. Nghidengwa ta lombwele okamona tati, Ouweteko wana, eengobe edi otadi katuka lela nawa moshili. Mbela nado momukunda oda hangwa da loloka mo. Ondi wete kutya mutu eshi ngaho etango olo tali ka pa ovana mutu nafye moituni yaShipepe otwe i konda nongeenge inatu i hanga mutu ohatu nangala ngaho nee lwopopepi hano peeshimbika ngoo poshapo. Ashike nee poima apa natango ondi na po ngaho okaumbada hano kutya fyee nonghoshi yoshingudu ohatu ka kala lela ngahelipi. Ashike nande ongaho ohatu ke shi pwilikina ngaho Hanyena nokuli tale nahanya oyo, doo namufita kayolwa odo, deende shaashi odili unene monima. Homateni ta shingi eengobe edi, a lombwelwa a shinge, ashike okwa li kwaashi sha popiwa kuxe ina nyamukulako nande. Momwenyo okwa kala ngaho te lipopile ta ti ondjaya oya kwatwa ashike koumbada. Nghidengwa nomona Tava katuka lela. Hano eshi ngaho etango la ka tya shili otali i konima yomedi yom otali i mondibololo yo oitunhu yaAshipepe nayo otai nyika. Manga ngaho va pwila mo ve lili konima yo omedi Katambo ya kala manga ofika. Nghidengwa eshi a mona i li ofika ngaha, oku a li okwa dja ko ndele te uya kuyo shaashi okwa li nale e shi shi kutya oye na eshi a hala oku mu lombwela. Omunyeumbo eshi a fika puyo, omhedi oyo oye mu lombwela tai ti, Ou wete ko wani, poitunu yaAshipepe opo opo ashike opo ndele kombinga oku hatu diilileni paife eshi oko kwaama oshifitukuti, shaashi omhepo yasho ondi i udite. Paife otu neni okuuka ombinga ei, hano hatu endeleni ombinga ei yokonghumbi, opo ashike itai tu udu diva, shaashi omhepo oyo otai pepe ya finda koutokelo. Nghidengwa okwa komona komutwe ndele ta lombwele omateni opo va tengunune eemwandabi hano tave di shingi ve di yukifa kombinga yokonghumbi oku va lombwelwa komedi Katamba. Iyalo omufimanekwa, oshitukulwa shetweni oshiti hamano okatendo kotete opo sha xuulila opo opo ka xuulila po. Iyaa ovamati ovaya mofuka avo oveli mofuka. Ovaya nee koituni yaShipepe otava faduka po nee nembwa yavo nya. Eli olwoodi nee lovakulunhu kuti olwoodi lwaafifi. Moshindonga nee ngaho movakwanyama ohatu ti olwoodi aakwamungu ngeno. Iyaa osho nee ngaho ovafimanekwa vange po opena oita tai luwa noo. Omufimanekwa oshitukulwa shetu oshititano opo sha xulila po. Oshikando tashi uya ohandi ya ndi kupe oshitukulwa oshitihamano. Ya, ou wa hala okuuda kombinga yokambo aka ile wa hala o-soft copy, wa hala o-soft copy yokambo aka, dengele nge ashike kongodi yange 081 64 27 861 hano 081 64 27 861. Owa kwatafana na Alex and Johannes ngaho. Ya ove ino dimbwa okulitalela ko okuya koYouTube yoye. To kongo ngoo Unamambo omahokololo Oshiwambo. Fye otwa endeleni pamwe ngaho. Tangu tangu unene. Kalani mwa yambekwa ovafimanekwa vange fiyo omoshikando tashi uya. Ngela wa shanga nombalamana yombashe nembudu lili konima nde nalo tali lika yasho kwa ite ifulu yafa omulodi yafa okaana shimulu. Shimulu yafa okaana.